ពួយយុអ្នកសិស្សស្ម័គ្រចិត្តសំណៃទោនិងមន្ត្រីប្រជាទេសទាំងអស់ទទួលសារដំអានហើយគឺជាទិវាមួយប្រកបដោយអ្នកសិស្សរឹកដោយក្តីគោរពដល់ខ្ពងពោះបំផុតខ្ញុំបាទមេគុណយុសូមគោរពអញ្ជើញឯកឧត្តមអតីតសិស្សវិជាសុកអានឧបញ្ញត្រីរដ្ឋមន្ត្រីទទួលបន្ទុកនីតិសាស្ត្រអំរៃមេតាមានប្រសាសន៍សំណេះស្នាលទៅកាន់អង្គពិធីទាំងមូលសូមគោរពសំជើញ សូមគោរពឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីមន្ត្រីរាជការលោកតាលោកយាយមីងមីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់និងក្មួយក្មួយជាវីរៈយុវជនស្ម័គ្រចិត្តសំណេចដីជោជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមអរីករាយចូលរួមជាមួយឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រី បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងទាំងអស់នឹងក្មួយៗវីរៈយុវជនស្ម័គ្រចិត្តសម្ដេចតេជោទាំងអស់ក្នុងពិធីចែកមន្តកម្មសិទ្ធិដីធ្លីជូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងភូមិយើងនេះណាដែលមានឈ្មោះថាភូមិតាលាក់ខាងជើងឃុំគូស្រុកត្រាំកក់ខេត្តតាកែវគឺយើងនៅក្នុងខេត្តតាកែវប៉ុន្តែវាព្រំប្រទល់ជាប់នឹងខេត្តកំពត នៅគឺចុងខាងជើងខុំយើងគឺខេត្តកំពង់ស្ពឺខាងត្បូងខុំយើងគឺខេត្តកំពតបើយើងគិតពីខេត្តតាកែវយើងហាក់ដូចជានៅចុងបន្តិចបាទ
ខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះពំនាំនៃការសួរសុខទុក្ខពីសំណាក់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយរដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជូនចំពោះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅខេត្តទាំងអស់ជាពិសេសបងប្អូននៅក្នុងស្រុកត្រាំកោះយើងនេះព្រមទាំងមន្ត្រីបច្ចេកទេសនិងក្មួយក្មួយវីរៈយុវជនស្ម័គ្រចិត្តសម្ដេចតេជោទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅក្នុង ខេត្តយើងនេះហើយសពឥឡូវនេះគឺនៅទីនេះទាំងអស់គ្នាក្នុងនាមសម្ដេចតេជោរាជរដ្ឋមន្ត្រីខ្ញុំសូមកោតសរសើរនិងវាចម្លៃខ្ពស់ចំពោះកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់និងមន្ត្រីជំនាញនៃក្រសួងរៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មនិងសំណង់អាជ្ញាធរខេត្តស្រុកមូលដ្ឋានភូមិឃុំនិងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធព្រមទាំងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធទាំងអស់ ដែលបានយកចិត្តទុកដាក់អនុវត្តទូនីតិនិងភារកិច្ចរបស់ខ្លួនក្នុងដំណើរការដល់កម្មសិទ្ធិដីធ្លីជូនប្រជាពលរដ្ឋប្រកបដោយជោគជ័យក្នុងរយៈពេលកន្លងមកនេះជាមួយគ្នានេះដែរខ្ញុំសូមកោតសរសើរនិងសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងនិងឆន្ទៈដ៏មោះមុតរបស់ក្មួយៗវីរៈយុវជនសម្ដេចតេជោដែលបានលះបង់កម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្ត និងពេលវេលាដ៏មានតម្លៃដើម្បីចុះវោហវែងដីធ្លីជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងជាពិសេសគឺនៅទីនេះបេសកកម្មដ៏ឧត្តមរបស់ក្មួយៗពិតជាបានរួមចំណែកដល់ការអនុវត្តគោលនយោបាយចាស់សកម្មភាពថ្មីរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលនាពេលបច្ចុប្បន្នទន្ទឹមនឹងនេះដែរខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះសប្បុរសជននានាដែលបានចុះសាកសួរសុខទុក្ខ ក្មួយក្មួយវីរៈយុវជនដល់មូលដ្ឋានព្រមទាំងសូមកោតសរសើរនិងថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះមាតាបិតានិងអាណាព្យាបាលក្មួយក្មួយវីរៈយុវជនទាំងអស់ដែលបានអនុញ្ញាតនិងផ្ដល់លទ្ធភាពឲ្យកូនចៅជាទីស្រឡាញ់របស់ខ្លួនបានមកបំពេញបេសកកម្មជាប្រវត្តិសាស្ត្រជូនប្រជាពលរដ្ឋយើងនៅពេលនេះ ខ្ញុំឯកការចែកបានកម្មសិទ្ធិជូនប្រជាពលរដ្ឋនៅពេលនេះឆ្លុះបញ្ចាំងឲ្យឃើញអំពីការយកចិត្តទុកដាក់ខ្ពស់របស់រដ្ឋាភិបាលក្រុមការដឹកនាំប្រកបដោយគតិបណ្ឌិតរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយរដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាក្រុមការធានាកម្មសិទ្ធិដីធ្លីស្របច្បាប់របស់ប្រជាពលរដ្ឋសំដៅលើកកម្ពស់ជីវភាពសុខុមាលភាព នឹងការកាត់បន្ថយភាពក្រីក្រព្រមទាំងរួមចំណែកដល់ការពង្រឹងយុត្តិធម៌និងសេរីភាពសង្គមដោយដែលយើងបានលើកហើយថារដ្ឋាភិបាលបាននឹងកំពុងអនុវត្តគោលនយោបាយនិងយុទ្ធសាស្ត្រដ៏សមស្របសម្រាប់អភិវឌ្ឍសមត្ថភាពរបស់ប្រជាកសិករនិងអភិវឌ្ឍវិស័យកសិកម្មដោយផ្តល់ការយកចិត្តទុកដាក់ខ្ពស់ចំពោះការកសាងប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រនិងការផ្តល់សេវាគាំទ្រនានាព្រមទាំងគោលនយោបាយអភិវឌ្ឍជនបទ សម្ដៅបង្កើតឱកាសឲ្យកាន់តែប្រសើរជួយប្រជាពលរដ្ឋក្នុងការបង្កើនចំណូលប្រចាំគ្រួសារដូច្នេះការផ្តល់កម្មសិទ្ធិដីធ្លីនេះគឺពិតជាបានរួមចំណែកជំរុញនិងលើកទឹកចិត្តឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខិតខំបង្កើននៅផលិតភាពក៏ដូចជាការវិនិយោគក្នុងវិស័យកសិកម្មកាន់តែខ្លាំងឡើងថែមទៀតម្យ៉ាងវិញទៀតការដោះស្រាយការកាន់កាប់ដីធ្លីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យបានច្បាស់លាស់ ទីរបស់ថាវិបាលសម្ដៅផ្ដល់សម្បត្តិដីសេដ្ឋកិច្ចដល់ក្រុមហ៊ុនសម្រាប់ធ្វើការវិនិយោគនិងផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ពិតប្រាកដដល់ប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅក្នុងតំបន់វិនិយោគខ្ញុំចង់ធ្វើថាបើកន្លែងនេះបន្តិចនោះនៅឡើយថ្ងៃនេះយើងធ្វើការចែកបានកម្មសិទ្ធិកាន់កាប់ដីធ្លីអញ្ចឹងនៅក្នុងសន្ទរៈ កថាសរសេររបស់ខ្ញុំបាញ់មិញខ្ញុំបានលើកឡើងថាជាការអនុវត្តនយោបាយរបស់ភ្លឹងស្វាងដែលយើងដាក់ឈ្មោះថានយោបាយចាស់សកម្មភាពថ្មីរបស់សម្ដេចតេជោហើយក្នុងនេះយើងក៏បានបញ្ជាក់ថាគឺជាការរួមចំណែកដល់ការពង្រឹងសមត្ថភាពកសិករហើយនឹងការលើកកម្ពស់ជីវភាពកាត់បន្ថយភាពក្រីក្រ
chăng cái này dương cô vô cho bà hỏi thà hạt bách bàn dương thà chăng nên miền đây thà cá đại phước man chun được ta được dây mi mi bong bong phồn phồn được óc đấy nên bị muốn dương can cặp đây đừng hỏi dương nằm đâu hỏi thư chúng cá vị sơn vị trang thư chúng cá quạt gì mà tỏ tỏ hỏi còn tái không chất không ở lòng bao nhiêu việc toàn ngọc nơi thả nó dương chờ cực thật đấy nó bỏ cua xa dương ngày men đấy nó bỏ ăn ngày men rồi mỗi tịnh ngày nào mỗi kỳ vô đồ mình dân thưa ơi được ta được dây mi mi bóng phố có sẽ tôi không chất mình trong đặt tuân đặt lưới rộng xí từ lượt đầy nụ thị nói cứ đặt tuân mấy cứ dương đạm đông cứ dương thở được tình bụi rồi mới dương thử chị sạc rồi mới dương thử thưa bà con thì ra xa nên là mấy xoay xóc đầy dương vừa ọt tức nằm mình cá chấm thưa mấy giờ nặng vì toàn những tục chất thật đấy đứng sẽ bao bao nhiêu chẳng đi trên dụ bài đọc lưu xóa nên để đi thả ba đặt nòm đòi xùm đạch để chú cứ lụng nước thương thả lấy thử thật phước ôi bóng phố càng cho bạn lo thảm tiệt chẳng đây càng cạp hơi ngày đi dựng bàn bàn cầm sức bàn này thả rồi phía rồi vì chuyện đây là bao nhiêu dựng bàn cầm sức bên này thả dương càng cạp đây nâng cho bạn lo hơi dương biến sức vô bàn nâng tự đã xây lưới của bàn đặc bây giờ tuần mà hồ xí nâng rưu mua dương ngày có dương chạy ôi con chạy dương ta là mục tiết của bàn nên vừa bị chấp bắt hiện đây bao dương chẳng dương căn bàn nâng một lắc dương đang thẳng đấy nâng bao dương vừa không bán cái miệng đá promotor nơi kháng cát mấy kháng chương mấy nên miệng đá ở đây nhìn dương mà ca cho bạn luôn nơi không bàn nó cảm sức nâng chúng ăn miền Nam mà một lúc một viên cam sứt bao nhiêu bán ấy nên là hô to từ ngày cày, lúc bị muốn máu dương nên tụm lọ muối mình sấy trong nó khơi thưa cam sứt đầy tri tê cha cha bà ran đang là chả năm tháng này từ hàng chư nó từ đó đào sấy nó còn đang đầy khéo mà nó từ hàng cá nó đào xoài nó đầy khéo mà còn sấy nó khơi dương thưa bán cam sứt đang tê à lấy ní dương thưa bán chỉ tuôn vô bay thôi bán thưa bán chun chiều to một tổ hơi ọt miệng bằng thầy ấy phong. Và hơi, ngày đi bán hơi, bán chàng ông nói cầm nó đầy tiền. Và trong kết tha, vì chỉ xa nó phía mũi đầy, lúc ta với cái bóng bóng miếng miếng bóng bóng đừng ốc, cô sẽ bày đi đấy nè. Nói dưng, nâng căn bán này không đầy dưng, hơi dưng cho bán lo thẳng đầy đừng bỏ dưng, chân dưng, đầy nâng, vì mình phải giao cho phụ dưng, nó phê đầy vía, và cán chậm nấu đo cua xa chứ ông mà ra dương tâm và lại rồi mua dương tâm lâu mi nên rồi mua dương tâm mòn chậm niên và nơi nơi đi chậm đi ta làm xây mình xây miền bò gì tâm mòn chậm cầu niên và lật sâu thế và lại các cái tâm niên chậm cái tâm mòn chậm cầu niên tâm và lại cục bài giảng mà đã bấy chia cả cột cung của xa phong hơi ở lỡ xe được cạnh ở lỡ cứ mình mở tay cả sĩ cam là bây rút đi nên cứ cả sĩ cam là bây chi phía bà bà cửa xa chân dương phần lật sử phong dương phần lật bản lại phong dương phần lật tầm năm sọc bạp giang phong đang bây lụa nơi tìm xa đang bây bậc cam chồng nấu cho cửa xa và mở vì muốn dương kết tận năm đang bây cực đi nó mà thứ sáu ban mặn thắng là sụt hụt khủng nữa nè chẳng miền tròn mũi tục sáu hụt cướp và nó sàn mặt thà sờ bài chật và lấy mình chẳng là sẽ được cái tìm xa dương thời ca lui thượng bồn từ vọt dương thời ca lui ở côn từ riền sờ là dương thời ca lui từ pẹt nơi về đại dương miền chung người thằng cặp dương thời ca lui chỗ bồn cái thần nơi về đại kỳ thơ bồn cái thần chẳng lui thằng on nữa vì toàn dương mình chầm nô và chúng nó chẳng ca chun bàn cầm sật đầy trí nó chia ca và ca chúng nó lấy còn tay đo tay bằng phô này bàn được tu đầy nó hơi thầy được kết thật thử ấy đầy nè nên mà nhận đây thật lụa đấy mà mình nhận đây thật lụa đấy nó thật xua đầy nó thử ấy thử mấy ở việc và ca chúng nó cho cửa xá nằm đốc nơi rư cổ thử xài dùm ca rư cổ thoả mà ra mình sẽ ấy kéo bị can làm đó đi
bà ca thôi chúng ca năng thứ bà chẳng đi chơi chúng này mùi sống khăn hai nơi sông trăm có nơi cứ mẹ đam chăn sổ rốn chìa và thiên cồng nơi có chìa rộng trái cả sẽ cam từ thiết chẳng có mẹ lật phiếp trúc con là mấy chui được ta rồi dây mì miếp là mấy phà lật sợi rư phà lật tầm năm xì phái rư có phà lật phà lại sọc bài vàng nâng bà anh nói chìa cam can chìm nấu chìa cam can chìm nấu chúng ban cam rất miên phải giáo nơi pe đã đầy nắng vía và cả ơn chầm nổ đó cứu xa dương đó cứu xa dương phần tai mà dương ban hay dương từ lúc anh đang làm phép o chạy o hàn và chẳng hạn ban này để cho đồng tiền như tha có mỗi lúc về tây chia trọp sầm mắt về tây chia kê à co là bóc cứu xa dương to từ ngày mốt mà nắng ban về miên phải giáo nhà nắng ban căn để thuê ao cái câu điều bài chặt sự cảm phiền thay những căn tai miền bị giáo chấm phu bằng ông chưa phù hợp gì nơi sọc rí cứ dựng đang cái thay dựng bàn chuột chơi chán vì những thứ sải phật phật sấu hơi những đam vào lại vào cá chấm tray hơi chỉ biết say cứ bị chạy và chia thay cá tung sấu mới đam đại cứ xuống cả cam khát khom sọc sải đó hay là sọc trầm cọ dương cứ có miền trục chế chiên một cái đai không được nâng nên bàn này tháp phật lực cam sợi phật lực sợi phần tâm nâng dương ai phật lực phật lại nên ai phật lực tầm nam si phái thời chủng cá chăm sạt bỏ đây dương bàn này chăm sạt bỏ đây dương bàn này tam phật lại dương bàn ấy tam bàn ấy tầm nam si phái khi ông chi lan mau mấy này chủ mới đom yết bút thong cứ thả cọt lọp thời chủ bài khai cọt chập chập ở rắm nè nè nằm phụ sai cái yết bút thong lục chi yết tây tại bài khai bảy với hay tây tại bài khai cọt cổng chẳng nè lọp thời chủ bài khai này còn một đa khẳng người chỉ phiệp chỉ chuẩn chẳng chi lan mau mấy con lực chập ở rắm thấy chỗ màu đỏ không dữ nó cười đôi chỉ sờ bài nè nè phùm sa mũi sờ bài mới tới đam chứ kêu sờ ngạt hơi để tam bà lão phơi lùng mà dương dương khơi miên tre chỉ trái na để miên sra sra nó sủng khăn na sra bồ sra nó vía chia bà phúc để miên tật tật nó hai để bà đó chỉ vật đó tầm năm mình bà đó chỉ vật đó một lúc chân tre để miên sra rư phum để miên sra cứ lo chiêng phum để ăn sra chẳng ai à cứ không không sống được thực chất nếu tiền nào để miếng sạch hơi không chỉ để chờ thời thì tiền rồi tiền nào để toàn miếng sạch cứ làm toàn miếng sạch cứ cắt không thôi mà giờ miếng sạch khi nhóm chỉ nhẹ để thôi càng nghe bài tệ của hoàn riêng và bật hoa bờ rám trở lại nữa chẳng thay đi cứ nhẹ chụp đi cả thông thông để bài thông thông để bàn thời gian sau chỉ được trở lại nữa vì thời cô hãy đối mắt màn chia sẻ mày có chiến lãng hơi khai chìa chắc cập phúc ông cô bằng môi sát tử vọt bằng môi sát tử vọt dù mấy bạn bằng môi sát tử vọt là dụ với anh chiên rô măng là rốc tiết nên bằng môi sát tử vọt cho nắm hơi mấy bạn thật lại cho mà mình nên lãng hơi thật thề bằng môi sát tử vọt thật lại cho mà mình nói từ thật là hốt đào sọc ngay để chặt cái phụ mũi thông cả bị muốn sọc những thông như những ngái á, rồi uý sao tôi bận vào ngay nữa mà rồi bắt sọc mũi quan sao sọc phụ mũi của lông mày cái rén á, nó bị muốn mệt bận lắm ấy phụ mũi thông mà, chân cái bàn khách không phải vô là thằng cô đang giang mắt, chân cái râu tới khi ta ông cô chỉ tì cong để thông viên kia là lên sọc cả lô, còn ông sọc tí, đọc mũi đọc pi đọc bảy, để miên phía chân chết mũi liên nhẹ luôn này bàn hơi miên cầm lắng chỉnh châm con tốt nghe rộp sai nhé nó chứ băng chú mùi xiêm chứ băng chú mùi chám chứ nè chám và grab chám rồi hô trò liên với thế chám bắt ó hơi khai tôi chỉ chạy của phục bàn hơi ọt miên hủng chạy đấy xong máy nó ọt miên xa cám ấy miên tay cả sẽ cầm chứ cái xeo chiếu tới thì thôi đi nó kì bàn prai và chạy bàn chia thôi cái thọt bởi lơ các thọt ấy nó đôi biểu bị chạy tới tham ấy cái hàng bị chạy tới lai đà để ra chiêu bị chạy tới mũi đại và phục đam chạy biểu tới Canada đó cứ cái số mét thoát bị lừa ao cá máu rô cặp bao mũi tức nước khom
sầm mất hoa bội mất nó có cái thọt khơi nào chạy tới nó tụm nếp đó những cái vô mà xác nó cũng cô về những thọt tới tụm mưa tam rụt thọt nó lại chụp lấy cái mưa tam rụt thọt nó cứ miên sát chớ nè cô sẽ tui tui chớ nè cứ bập bòn bập lái tức nó cứ phô phong sục rật nè nó đại chỉ mù lái vừa ở cầm lăng cãi sự cam sao máy luôn khăng chẳng chỉ bập bòn rùm tức rùm cứ miên bà rai bà rai khang lách bà rai khang chướng bà rai khang cát bà rai bay nơi hai nâng miên cái hai thác cả sân tức quạt chung minh bà sát cô thống cô tối nâng bà sát phim sinh khá tiết cầu miên cả sân quạt chung minh đây tập tưng với phải bị rồi mất đâu nên là bọn tao dây nó trọng chơi từng cô khơi nhầm bọn ta nơi tam cả lại đây miên cái hai thằng được cô rụp nia cam sao mai cô đó chưa được cô rụp nia cam tùm nước đã sắp thay cái mới tới cái tháp vía miên phiếp hạ hai kia nâng được cô nia cam nơi tì cơ New York thả ra làm bệnh và New York với tung can sao mai sắt mặt thì động phải làm mấy làm muốn thế cô cứ sắt mặt thì muốn thì phẩm bảy thì muốn thì đọc thì là mười đọc phi đọc bảy nhưng dương ban thôi à phong là cô đi cam rồi biết New York nó tăng vì sao mai cô nó hơi nơi tam và lo để lại để chỉ cho sạn đây đó cứ miền nam sạn họ bắt đầu rồi chân cru sa sao mai nó mùi cru sa cứ miền sạn mùi miền sạn mới cứ tức cho tranh về và lại thông nó máu nó tranh vì bà rai khoanh khoát để miền bà phục tức chênh vì bà rai lắm bà rai khẳng lệch mũi cái chặt tục thá chia tây tức đã thông chân kia là lưu sạc lô đã trị đại đại mà nụ bà nói bà mấy cái lô mát tật tân bì cái lô bà mấy đã tức bán và hai chí học sắp tới 30 liên mặt kịp trị đại đại mà nụ mình ọt mình ít cao bà tớ đấy mình ọt mình ít đại đại đi ở lấy đi mình đại mà nụ cầm lăng đại mà nụ mà nó trị bán đã tức đó tới học sắp tới 30 liên mặt kịp không à nó mui còn bà lai hàng lạnh mùi chẳng bị chênh vì bà lai tới cái thứ bà lai tôi chớn á hơi hồ tôi đọc tiếc cổ xa này mùi mùi cứ miên sạc mùi miên sạc mùi miên đây đam bà lai mà đóng miên ở đây cào đã xây hình đã cổ mùi hơi miên top chọp tay năng bà lai để chênh top bà lai tôi bà lai thông là chênh vì bà lai nơi kia sản mật thái chiếc tì cọng tực chắc mà kia phần lật sạc bán châm bà chí chôn mùi liên nhạc nơi không tì cọng mùi sở mai sát vật tì đọc bí đó có miền mùi liên nhạc chất mùi liên nhạc kì bốc tam xe kì bốc tam ở đây phong đây đến nơi nắng hơi nơi bê nông tì cọng Paris và ngay đầy miền mùi bị bay nọp liên nhạc nắng sở mai nông miền là phải phạm mơn nhạc phạm phải phạm mơn nhạc nơi bê đây có miền mùi liên nhạc chất mùi liên nhạc bóng đó là cái chất này chứ nhạc chẳng biết cả thông thông như vậy tùm lại chẳng chẳng cứ sạc nó miền bởi giáo nhá nói tam cru sáng cái miền tết miền sạc miền cái lấy đây tam bởi lấy miền sạc đi chúng ta là miền bởi lấy tôi thông một cái nâng miền sạc và hai miền cao sát mùi tới chất tết kia nâng khi sạc chiếu cái hai ta phùm cổ phùm sở mày đàng phùm sở mày cổ tết cru sáng sở mày cổ nhưng trong chi lan mà mấy em chào vào đó mình khơi sát chớn á hay cái này để miên sát cứ lõ nó cứ miên chỉ vật sát sai chi cái này để ọt sát nhưng mà không chọn gì mà nó tiếp tha xong nó thực chất ao tu sa bằng phổ na để miên sát hơi thay sát nó chỉ sát nó ngày chớ tham chiết tới và hơi bồng to miên sát thì rồi là được phiếp sát cái phép sát bằng miên sát cái miên phục tực miên phục tực chấm này miên bà lai xoay xoát tới ở phục tực thông thốt mà nó cứ chưa càng nghe rồi bọc cái xuống cái miếng mới mà cầm đặt tiệt mà cầm đặt tiệt bắt ra trong trong ao tự dưng miên chặt sát mũi cứ sát miên chặt sát mũi cứ sơn lạnh sát sơn lạnh phục tực đại chia phục chỉ vật rồi bọc hiện tại này cứ là hỗn loạn lấy người lại cái cái bậc căn bị sáu tháng tức cứ chỉ miên sò nên miên tức cứ miên chỉ vật mà cái ai nằm và lấy cái ai chăm sát cái ai ấy là ăn tức nó chăm sát công ban đấy vừa ăn miên tức mà chẳng không chạm vào lòng tâm nội đi na mà không khơi miên sát tra ơn chiên nơi phum xem xem không lọt tử rồi không chỉ nhẹ cái rì vung đấy nè cái rì vung cho không cho tới cái rì vung như cả
và hãy mình miền sát chờ đôi chân ấy nó cứ chỉ làm mà tạm bảo là mình miền miền sát chờ nó chỉ chụp lại mũi vàng lõ để thưa ai phù dương sát sai để thưa ai phù dương cứ miền bò bày tòng để thưa ai phù dương cứ miền bảy cá lõ rì rì kiêng phù một chút nôn thông mà chân chụp lại như là chụp tròn chờ bảo rắm hỡi cứ ai lừa nâng nó phải để dương ban cầm sấp đây nâng cứ dương nâng khát khom áp vào đây bao giờ thời chúng ta tham thiết ông mà thả lên đâu xa khi miền tầm năm ấy phải chưa ấy để việc thử ban để cái lụa ban phải dương năm mà dương năm mà nâng đội nơi cái vùng trong không được thực chất lại đầm môn là mình trầm liêng nhá phần nơi sống đấy trong toàn phải cái dương ở chỗ chất đầm môn nên trầm liêng dương dương ai đầm vào lại thấy thấy thiết chớn á tầm năm xí phái bà lái chia bà phúc chùm nổ nên xâm rạp bà cám chùm nổ xâm rạp đưa cầm phố chi phiếp rồi bọc bà chìa bà rọt ấy vì xâm rạp nâng dụ bài để dân hai thác cắt bà thói phiếp cây cỏ không mấy chân áp mấy bàn mùi phía rồi chẳng là dân nơi cổ một phê phía rồi hơi nên bì bà mang một nọc chân áp môn nó cứ cầm rắt sai xâm phía rồi chiếc nè lấy bị cho nơi cổ ông phây phía rồi đấy ban đi thả trong một chiếc chân dương mười rồi nhé về miền nhẹ để chúng nấu tích cầm và toát này phía cây cỏ đó nâng cao môn mà rồi nhé mới phải học việc làm mà còn một mùa nổi cao sắp chiếc nó là dương phơi là như cao sắp xa lắm cứ miền sai sắp phía rồi chiếc phần bởi dương kích vì bê là dương làm đọc luôn chênh vì lại bụi xa phố phố đó vì làm qua một chất sắp muốn đó anh cứ dương thần dễ tham mà rồi phía rồi cỏ bởi chạy về bốn mươi miền nam miền chẳng chi phía bờ cổ phía cổ một toát phía cây cỏ thằng ó thằng sao mày đúng chẳng nơi cầm một chiếc dương miền phía play kề mũi khâu kề mũi dương một là phía là dương chánh ông pí chi phía cỏ một toát cây cỏ mà rồi phía rồi anh nói đang sống nam miền thì mỗi phía rồi đúng cầm một chiếc miền sam chật buồn nên là dương chánh bị phơi phơi máu chẳng tầng ốc nó cỏ rồi, chẳng một rồi phía rồi cỏ. Chẳng dừng lại ông màu là hốt bạch phái, cao phái đi. Dừng sắc xa chẳng bảo cao sắp buôn, cao sắp phía mấy đó, cứ miên chiêng xa sắp phía rồi cỏ. Chả lấy dừng chọc, mấy chẳng chọc tích, mấy chẳng chọc tích. Bạn này thả, dừng co sang sắp mạng phiếp, đòi tiên nhạc cỏ ấy là ứng chiên lợi. Bởi sắp máy Pol Pot, cất co sang sắp mạng phiếp, đòi tiên nhạc đánh thu thí ở cho một khó xa mạng này. Nên thôi bị viên mọi cỏ lưu cô ca xa mạng phiếp. Dương cư xa mạng phiếp đòi tiên nhạc đánh bà chí chân là rưu nơi cỏ một toàn phiếp cây cỏ ở chiên lại. Nên cư xa mạng phiếp khăn ông chi bị phiếp thu thí xa bố xa mái chiên bà to bà to chiên lãng chiên bà to bà to bà. Nên đã lại cho lúc tay nước lãng thả bỏ bây giờ tôi bật tay bật chia chôn nó à vậy vậy cứ kết bật chia chôn chia môn nên nó về lại chi phía bật chia chôn chiên láng cứ cái nặng bạc dương sờ bài đi đi dương chặt tục thá chỉ chuộc chế rồi bỏ bạc rồi bỏ rỉ ra với báo cầm bật chia dương đi chấm lại tôi không trang trả bảo rong không xong bật to đầu tiên đôi tay dương từng óc như ban đang hơi thả nơi không rồi bỏ lại quý sa phật phật cầm sự ai cái chân đường óc tây ban được bẩm mặt cho đường sông rùm chẳng cầm sự đại kỳ phong nơi cầu khai rồng đó bẩm phật mặt cả chất sự bẩm muốn tận tâm nâng cao khát khom tụp sát cao vượt lọp mọc bên đây rồi bỏ lại quý sa nâng cao co sang bậc thế chiết bị bạt đại tổ tế rất tham bị ba ban an vật côn dụ vai phật đó rồi bỏ đây chun bị chia phật rất cướp cù sa sầm rập pra chia lùm nơi than nâng cao một con một con phòng. Bởi chí bó rớt, bàn ruông cầm lăng kênh thư cao một con một con phòng nơi tam lợi tập hiếp đời lưu đầy thị. Để ách phư tới bàn đầm bấy chạy kênh ruột. Chắp bình xa mạp quân phần buôn nói chất sập phần buôn, rồi hốt một đoàn bàn chạm mòn ní. Rất thập bí bàn bàn ăn vót côn dụ bài cầm náy tùm rung đầy thị chậm luôn buôn vẹ. Thông thông. Nâng cao vẹ tìm mối kênh xa mạp chất sập buôn phai sập tầng ấy. Nâng cao xa mạp quân cứ ọt biển nam bên cầm sớt bàn ấy. Nên chẳng dương mà chăm bài thấp nên chạp ra mà dương ra thẳng bá mà dương chất tục đắc lưu cầm sức đầy thí lý đòi chanh bắn chanh lý khất sân nam rạch bà
ກໍມັນກໍມີບັນກໍາສຸດໃດຍັງໃຫ້ລິຂິດລັດຖະບານເລີຍມັນບັນພົກະຈູນປະຊາປົດບັນພົກະບາລີຖາຖືຕຶ້ໃນຖືໃສ່ກາຍຕຶ້ປន្តែກຸມລູດູໃນກຸມລູດູແວະທີ 2 ចន្លោះឆ្នាំ 1 វិលត្រឡប់មកកាន់សង្គមជាតិវិញនៅក្រោមដំបូលរដ្ឋាភិបាលក្រោមដំបូលរដ្ឋធម្មនុញ្ញទី1អញ្ចឹងគឺយើងចែកដីជូនបងប្អូនទាំងនោះជាពិសេសនៅក្នុងបណ្ដោយព្រំដែនកម្ពុជាថៃទេវគ្គទី 4 ចាប់ពីឆ្នាំទី 12 ដល់ពីនេះឯងដែលសម្ដេចនាយកលោកដាក់ឈ្មោះថាសកលនយោបាយចាស់សកម្មភាពថ្មីគឺការអនុវត្តនៅ ដែលយើងថាអនុក្រឹតសូន 1 នេះហើយយើងមានការស្ម័គ្រចិត្តពីវរៈយុវជនរបស់យើងដែលយើងដាក់ឈ្មោះថាវរៈយុវជនស្ម័គ្រចិត្តសម្ដេចតេជោនេះដែលនៅទីនេះគឺក្មួយៗ 66 ກະຊວງນະກໍຮູບນິຍະກຳບັນດາທາມົນຕີສຸລຍາໄດ້ໃນມົນຕີຂ້າງນະກໍຮູບນິຍະກຳຈັກສາຍຈັບຕັ້ງປີປັກກັນດານឆ្នាំ 2012 ដីលើទំហំ1,300,000 ហិកតាហើយប្រហែលជាលើសនឹងទៀត ដោយមានការចូលរួមពីមន្ត្រីជំនាញបច្ចេកទេសវាស់វែងនិងក្រុមក្មួយក្មួយវរៈយុវជនស្ម័គ្រចិត្តសរុបជាង 3000 នាក់ការវាស់វែងធ្វើបាត់នេះមិនមែនជាបញ្ហាធ្វើលេងទេអានឹងជាបញ្ហាបច្ចេកទេសច្បាស់លាស់មកចត់ទៅទទួលវាស់ទៅជាន់ដីគ្នាវាស់ទៅខុសរយៈមកការវាស់ខុសក្បាលដីហ្នឹងកើតរឿងធំទៀតថ្ងៃក្រោយហ្នឹងអញ្ចឹងជាជំនាញជាបច្ចេកទេសជំនាញច្បាស់លាស់នឹង ពីទស្សវត្សកាលសັບនេះពេលនោះគឺការងារសុរិយោដីនឹងមិនទាន់មានក្រសួងនគរបាលកម្មទេគឺនៅទីស្តីការឡើយអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ធ្លាប់បានកាន់ការងារនឹងមរយៈហើយបានគិតគូរពីរឿងធ្វើបានកម្មសិទ្ធិនេះនៅគិតទៅប្រមាណលានបានកម្មសិទ្ធិនោះនៅដូចជា 4-5 លានទេប្រមាណលាន 5 លានណាគឺ 5 លានក្បាលដីនៅទូទាំងប្រទេស
chẳng dương ban chơi trong chủng liên ca mà trong cả đồng mà trong trăm lên Australia ở cái màu sắc xá bị ca thưa năng chẳng cái ban ở tây sơn niêm bị bắt bị sao mà kìm xem xem cái lượng tiền họ thả cái lọ ban thưa nơi Thái hỡi bên cái thưa nơi Thái nóng xã ca mũi Thái nóng cứ rượu bê phải sam sắp chín năm bàn thưa chọc nơi tu trang vật tế sam sắp chín năm bàn thưa chọc bàn tay ở lớn đi dương thưa lương chiêng muốn ngay na nơi đời sao phải chạy vật chia với đụt lọ dương miên gì bị ế nơi dương miên và đập bỏ về nhưng tụm nước toàn sầm máy nơi rồi xin để cái hào gì bị ế đấy để qua đi mà cả đây bàn phim phim đấy nơi cùng ấy cứ tha cả muôn miền sân nó cứ qua về bị chạy cái tay chụp đấy nhưng qua dú na tụm mong ban qua đây mũi mũi luôn nơi tụm mong đang chia mà đo thưa ban chạy chia lô đây luôn chẳng à lấy đi cứ dương kết tha phải pi pon đập buồn nó qua chọc à lấy pi pon đập bay rồi nó tam chồng lừa đầm tê sòn tây âm chân đông miền sáng ra phải chụp pi pon đập buồn chọc off chọc tầng phần màn bên qua đây đó nó dựng chật mình thành chật thầm vào đây đó bởi đây qua đây dương thu trang một tế với phèm liên chiến phèm biến tua lấy bị đau bị môn đồ bố thì dương xa xa lấy mà phèm biến rồi dương bay chạy cho tới việc càng đưa nó một số đau và mua liên và liên qua đây đó và hơi chật thầm mơ qua đây đó có chơi chuẩn luôn ngôi trả nó bảo chẳng cứ không còn rốt dương thua ở chóp bị bọn kết thật phải bị bọn đọc buôn mà chọc ọc chẳng có khay đây có lươn đây nên bữa mà à đi vì bắt đầu bay á mình làm tiếp đây nhưng cần tham vào thường mình làm tiếp chọc off nên cứ cất vì là bươn và chạy cái tay thưa nó cứ lươn lằng nằng nên cứ bảo ở miền khôi khôi dụ chuẩn mà chật mà chui vào vây mà chạy phần suy bị ấy đấy nó cứ bờ chậm luôn một tay thò mà lá nó cứ mình chọc tê từ thôi dú na từ thôi dú na mà trên cái bao bàn cầm sật mùi mùi để lúc ta dây mi mi căn cặp nó thì thiệt là bàn cầm sật nó đó cứ chia càng nghe chậm đi chạy cái tên chả ăn phần đó lấy mùi mùi thơi lươn á đây miền nhà mình tay chậm đi nơi chọp om chậm muối nơi hơi miền phải chạy và chia khúc miền xong phải đấy ông bà co cục con mà hà lấy xong bây giờ cả đa để bán nó có tùm lớp đại nơi khai khai má nơi căn phải chăng thay khơi bòn đi thấy chanh che nên phải chăng pel bòn luôn thấy chanh bòn luôn nơi lừa cả đàng mà dương lắm chắc là ban dưới đấy miền cơ được hiệu phua na cứ ăn miền nào thưa và lòng mấy cao thế nơi chuyện ban chỉ cần đàng phải chạy cái tay phua nên đại miền đồng lai sầm rạp cua sa như là hồ mà chỉ cao bất tay đây tầm hôm mùi liên và mấy sai này ta nếp bầm bên sắp tay chuyện đây là miền tầm nó nụ tê cứ đây vừa phải tôi và nó là miền tầm nó chẳng dừng ọt kịch thái đọt đây miền tầm nó bàn hoa thế nó cứ đây là bong phôn căn cáp mà dạ hơi cứ nửa lượt đây xăm một tiếng nửa lượt đây để dừng đọ hốt nó bàn đây xăm mấy đọ hốt vì môn mắc lại khác có thể căn cáp đây khó chứ bắp lừa trùng tri thông trùng hôn thông chẳng cứ ra thả báo tranh đầy nhà anh cũng rất đọ hột đầy đúng một đại chuyện đầy rọt mình chẳng nói là gì hay đầy đọ hột chẳng đầy đầy đọ hột nó rư cọt đầy xăm một tiền sẽ được cách và rư cọt đầy đầy cùng một prey là ở miền đây cùng một vì ở miền cùng một prey tiết cứ dương vò với anh chạy chun đò cua sa từ ót tiền xài sản phẩm bên cua sa để chia tự đại của nó đi dùng tam là bay ca của dùng điệp chạm đàn đấy là cột điện cam nâng sầm nón là tập hoa đi ca là vót bắt bên chia lấy sơn muôi nơi tu trang một tí cứ kết một đó ngay mà phây muôi khai mạ cà lấy đến phây pi chẳng kết đom sơn mấy phây muôi ngay đến phây pi mạ cà phây bay ngay đến phây bay chẳng kết đom sơn một ngày sơn một ngày cứ ban bẩm pinh sản lạ gặp mặt các bạn đây ban chậm luôn sam sập bẩm buồn mơn bẩm buồn poán buồn rối học sập bẩm bớt các bạn đây rồi ài cắt không sầm răng bằng chi với bẩm pinh sản lạ các bạn hơi thở cắt không sầm răng bằng chi chúng mua một trà đây nâng ban mà phê bẩm buồn mơn mà poán bẩm buồn rối xài sập chậm luôn cứ xa ban tiêm toát chẳng đại châu không chi
chưa tầm nã ca mấy cái bán xuống vui kia này chạy tùy qua mấy cái chờ tầm nã ca nó mòn chiên đau như bán bán nó nên chờ tầm nã ca chứ thứ ấy nó chưa phải chạy tiếp cùng ôi vì chỉ lâu cái lòng như ba ngày sau nên cứ ôi làm bị bạc lo thả phất chuyện đây dưới cái nó ăn miên ná cho ăn miên đây ná đấy nó cứ miên bại bọt và chạy than đôi chưa tầm nã ca để hợp chứ chứ là lấy dương ban riêng toát ban đào từ và phê buồn mơn mà quan và mới đây sai sập cửa xa và chạy ban huế chứ ban đọc mơn chia này ban đọc mơn buồn quan cai sập bị ban này nhưng chúng tôi chạy ban đọc mơn đấy từ đại dương sai sập phần mơn nó sai sập phần mơn cửa xa nó chúng ban bị chờ những sai sập phần mơn tiếp của cửa xa các bị ban bảy ban đời lấy nên không khai tờ cao dân khai tờ cao nên mình bốn dễ tha vô đây thừa ban chun và chi chun này khai ngon lắm tờ cao mình đây vô đây trước đây tôi sẽ ở thằng của dùm mới này cho ta đòi lấy chạy đây mà dân khơi tha miền đài mà ở đây nên cứ tạm có anh kỳ vùng này anh kỳ vùng miền tây ấy thì em có nên miền trời chiếm cho nên không khai tờ cao này dân miền mạch lắm dương miên tây đây đo tới mùi mơn mùi quan phẩm bờ rồi mùi hạch tà đây chỉ cảm thốt này cả vô hai phương ban cảm rất chun cru xa nơi cứ nơi cái địa vùng tây chứ cái địa vùng hai chiêng mà quan đấy chiêng quan hạch tà đấy nơi trong cọ cái chỉ phẩm bờ quan chiêng phẩm bờ quan thì chiêng hạch tà nên là nơi khung cù dương đấy hơi nắng khung địa bố và hơi nắng khung là ngày muốn lại đi chơi đụng chơi thì chạy này chẳng nơi đi bố nơi cút nâng trăm cọ đây nâng trăm cọ nơi khung trăm cọ đấy sắp trăm cọ khung trăm cọ đây nó chẳng miền bay khung nơi sông trăm cọ mà sầm rắp bò với chun cua sa chích và bơ bón cua sa chẳng xu ra cái bò hơi chạy bàn cầm sật hơi cho nên đầy mán sầm rập cứu xa dương và cọp chi và cam nữa cứ cho nên đây mà mơ mà con này ta chiêng nên là cam muốn ăn miếng bán ở đây dương miếng bán nó chiêng mà mơ này ta mà mơ mà con mà bờ lội ta hơi cứu xa cứ phẩm mùi con phẩm buồn hơi chất sắp phẩm muốn cứu xa chẳng khoan tí chiến phẩm bờ con à quan tí tiên bật quan của xa và đời tây ban từ thuộc ban đời miền miền tây chấm niên bị chạy tây châu rúm miền đỏ mũi nhé nâng dụ chuẩn sma chất bao dương cứ miền sang sập mũi nhé chạy chạy bay cầm bà kết một trăm ngày đập vào mũi mạ cả chân năm bị vào nó bay ở lên phải bay kết ngày đập vào mũi dương sập lại ban cả một pin sẽ lại các bạn vào miền chấm nuôn bầm bờ quan bầm buồn rồi bảy sáu pí quả đầy hơi sầm rập chia bờ rập chấm nuôn bầm mùi quan bầm mùi rồi hốc sấp bầm mùi cua xa lướt tại chẳng về bàn trở đây cái tên này dừng tự đại dương phải bầm bờ quan cua xa ở đây dừng bàn bầm mùi quan bầm mùi rồi hốc sấp bầm mùi cua xa hơi cái kéo này lướt tại đây chấm nuôn đọc bảy khung bằng tách điện đi nó cứ khôn ông niệm sẩm lại để chú trong nâng chạy ban cam mà sất đầy thui chậm luôn phẩm bờ rồi sai sập làm mắn nó chun bằng phong điều tưởng ó để miền vọt miền núi tin đi nên chẳng cứ phẩm bờ rồi sai sập làm cứu xa chẳng nơi tin đi cứ nghề vô là cứ bằng cứu xa tạm mà bán đây nó lại làm bằng cứu xa bị bán phần dư bằng cứu xa mà bán nên chẳng phẩm bờ rồi sai sập làm bán nó có sao mai nó phẩm bờ rồi sai sập làm cứu xa đây đại luôn nơi không khung cúc sọc làm cọ khai tạc cài trong sông mình chạy thay đi thay bá nơi tay bàn to như thế ca vua về đây lý ni là hốt thầm lại bán tam phan ca cầm nọt tầm ọ chẳng là hốt tầm ọ chọc và môi quan và muôn hói chất sắp và muôn cổ xa này nên đại dương bá sẽ tự tay cầm nọt rồi hơi này lật tập hò ca nghĩa đó thật chắc thật chọn là dương tụ bàn thật ngày này cứ chia sầm mật tập hò thầm mây mối tiết thầm rạp và chia bờ rạp không khai tạc cài chiếc bí sách khăn ông phùm tàn lẽ càng trương là bỏ dưỡng đi. Trong sông bánh chạy, chút bóng phụ ông chiếc bỏ rạc dưỡng đi. Cậu đôi chiếc nơi tu tiên bỏ tế thả.
ការវោហវែងដីធ្លីនឹងចែកមិនកម្មសិទ្ធិជូនបងប្អូនគឺដើម្បីបងប្អូនយកទៅបង្កបង្កើនផលសម្រាប់ទ្រទ្រង់ជីវភាពនឹងប្រើប្រាស់តាមសេចក្តីត្រូវការរបស់បងប្អូនប៉ុន្តែមិនមែនដើម្បីយកពុនព្រោះអ្នកបពប្រឆាំងគាត់បានចែកដីធ្វើឲ្យគាត់មកគូស្នេហ៍ប្រកបទីទីរដ្ឋាភិបាលអ្នកថារដ្ឋាភិបាលចែកដីជូនជាប្រជារដ្ឋនឹងដើម្បីយកពុននេះ នេះដើម្បីឲ្យបានចំណូលពន្ធច្រើននេះតាមពិតឬនេះឬពូតកុហកទេយើងបានបញ្ជាក់ច្បាស់ណាស់គឺសំណាច់ទៅជួលរបស់បញ្ជាក់ច្បាស់ណាស់ថាដាច់ខាតមិនយកពន្ធដីពីកសិករទេអញ្ចឹងដីដែលយើងបានទទួលបានថ្មីនេះគឺជាដីកសិកម្មគឺដាច់ខាតយើងអត់ត្រូវការបង់ពន្ធអីទេហ្នឹងអត់មានបង់ពន្ធទេសូមបញ្ជាក់ជូនច្បាស់អញ្ចឹង ដោយដែលក្រុមមនុស្សមួយចំនួនតូចបានលើកឡើងនោះទេបរាបណាថាបាននៅតែដឹកនាំដោយសម្ដេចតេជោដីធ្លីទាំងអស់របស់ប្រជាកសិករដែលប្រើប្រាស់ជាលក្ខណៈគ្រួសារនិងមិនត្រូវបានយកពន្ធនោះឡើយសូមបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋឈប់ចាញ់បោកជនមួយក្តាប់តូចដែលតែងតែមានចេតនាបង្កចលាចលនិងឃោសនាអូសទាញឲ្យបងប្អូនចាប់យកដីរបស់រដ្ឋ អ្នកខ្លះនិយាយវិជ្ជារវិញថាឲ្យដីបោះរត់ទៅនៅទីនេះនឹងទៅចាប់យករត់ប៉ុន្តែហ្នឹងក៏យើងអត់ធ្វើជាងកើតដែរពីព្រោះការរំលោភទៅចាប់យកដីរត់ដោយខុសច្បាប់ហ្នឹងមកគិតតាមច្បាប់វាត្រូវមានទោសប្រមត្តនបាទអញ្ចឹងគឺដីដែលយើងបានកាន់កាប់ហើយឥឡូវគឺរដ្ឋាភិបាលសម្រាប់ច្បាប់ជូនហើយចេញបានជូនហើយប៉ុន្តែក៏សំណងពោសុំកុំឲ្យទៅកាប់រៀនអត់ដី បរដ្ឋថ្មីទៀតព្រោះដីហ្នឹងគឺពីមុនមកយើងបោកថាថៃចែកជូនជាបរដ្ឋរបស់បានព្រោះវាជាដីគម្របព្រៃឈើបើឥឡូវយើងអត់និយាយរឿងទៀតទេថាថាអត់មានគម្របព្រៃឈើវាសឹករិចរិលអញ្ចឹងគឺសំណាច់នោះសំណាច់ចិត្តថាចែកជូនបងប្អូនជាបរដ្ឋឲ្យប្រកបកាត់ផលហ្នឹងអញ្ចឹងចែកបានជូនហ្នឹងឲ្យទៅជាកម្មសិទ្ធិស្របច្បាប់បាទប៉ុន្តែមិនមែនតែអញ្ចឹងដើម្បីបានទៀត ទៅពួយកាប់អកលៃណាព្រៃរត់ហ្នឹងប្រមូលឈើព្រៃប្រមូលឈើបរត់ហ្នឹងកាប់ទៀតអានឹងសំណពោអត់ធ្វើចឹងទេហ្នឹងបាទធ្វើចឹងគឺជាអំពើរំលោភច្បាប់បាទអញ្ចឹងអត់ទេវាសុំសម្រាប់ច្បាប់ធំហ្នឹងវោះបានប៉ុណ្ណឹងយកប៉ុណ្ណឹងទៅជាសម្បត្តិរបស់យើងទៅជាកេរអកររបស់យើងតទៅអនាគតការចូលទន្ទ្រានចាប់យកដីរត់នឹងការបោះបង្គោលលើដីរត់គឺជាសកម្មភាពខុសច្បាប់ ដែលត្រូវហាមឃាត់ជាដាច់ខាតហើយជនល្មើសនឹងត្រូវផ្តន្ទាទោសតាមច្បាប់ជាធរមានជ្រាបក្នុងការនេះខ្ញុំសូមអំពាវនាវដល់អាជ្ញាធរថ្នាក់ក្រោមជាតិនិងសមត្ថកិច្ចពាក់ព័ន្ធទាំងអស់រួមទាំងកងកម្លាំងប្រាវុធត្រូវបន្តអនុវត្តតួនាទីនិងភារកិច្ចរបស់ខ្លួនទៅតាមច្បាប់និងលិខិតបទដ្ឋានគតិយុត្តជាធរមានដើម្បីពង្រឹងការងារគ្រប់គ្រងដីធ្លីឲ្យកាន់តែមានប្រសិទ្ធភាពថែមទៀត អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងវោហហើយគឺចំពោះអាជ្ញាធរសមត្ថកិច្ចក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋដែរបាននេះថាយើងបានទូទាត់រត់សើខ្លួនស្លាប់អស់ហើយអញ្ចឹងបើយើងឈប់ទៅរំលោភដីរដ្ឋទៀតទៅគឺអត់មានបាតុភាពអីទាំងអស់វានឹងមិនមានបញ្ហាអីទាំងអស់បើលើយើងចំណេញដីដីពីមុនដែលយើងចាត់ទុកថាពីមុនជាដីបរិសុទ្ធហ្នឹងបើមិនមើលមកពាន់ឯតាជាងហើយឥឡូវយើងចែកជូនទៅជាសម្បត្តិឯកជនរបស់ប្រជាពលរដ្ឋហើយរបស់គ្រួសារ មួយមួយហើយអញ្ចឹងគឺបើយើងកុំទៅរំលោភទៀតចាប់ដីទៀតអានឹងអត់មានបញ្ហាអីទាំងអស់គឺអានឹងគឺសុខដុមរមនាប្រកបកើតផលក្នុងបរិយាកាសគឺសេរីសួស្តីរបស់យើងរហូតទៅបាទមុននឹងបញ្ចប់ខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណជាថ្មីម្ដងទៀតចំពោះថ្នាក់ដឹកនាំមន្ត្រីជំនាញនៃក្រសួងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធអាជ្ញាធរមូលដ្ឋាន កងកម្លាំងប្រាវុធប្រជាពលរដ្ឋនិងក្មួយៗវីរៈយុវជនសមាជិកសំណាក់យុជដែលបានខិតខំបំពេញភារកិច្ចរបស់ខ្លួនប្រកបដោយការទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ក្នុងការងារវោហវែងដីធ្លីនិងផ្ដល់កម្មសិទ្ធិជូនប្រជាពលរដ្ឋក្នុងខេត្តតាកែវជាពិសេសនៅឃុំគូស្រុកត្រាំកក់ហើយរហូតទទួលបានជោគជ័យដូចថ្ងៃនេះខ្ញុំមានជំនឿយ៉ាងមុតមាំថាក្រុមការងារទាំងអស់ដែលកំពុងអនុវត្តគោលនយោបាយចាស់សកម្មភាពថ្មី នឹងបន្តបំពេញបេសកកម្មរបស់ខ្លួនឲ្យកាន់តែប្រសើរឡើងថែមទៀតដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់ថ្លៃថ្លាជូនជាតិមាតុភូមិជាទីស្នេហារបស់យើងអញ្ចឹងមុនគេ
chụp phu nền ná muốn kia chụp phu bao phu đại tây ban tụ ban mình muốn kia đại tây ban tụ ban mình trong chụp kịch thanh ta gây mi mi bao bao phu phu được ăn đấy ban ban đó nó co mình click crom dụ chôn sạ chặt bao nhiêu này nên đừng crom chụp nhí đừng crom croupet đừng crom bạc bò ăn đó nên để ban thứ bẹt lịch cam pe vỉ lia bẹt lịch cam cầm răng cai cầm răng chặt nếu máu khát khom chui thôi càng ấy đi tự tránh chịu bán cảm xúc như ấy mà ấy khi ông có xong lực là người bom nó máu nơi chủng nuôi ở thầm mà chủng nuôi đấy môn kê tầng o khi ông xong lực ông pi lục chủng tiêu Clotida và lục tiêu Clotida và lúc chia bật thiên nơi mình đất sở phía Campuchia. Nên chẳng bảo khách ngọt là mấy bạn kì hài rìm đất sở phía. Rìm đất sở phía đó cứ tha lăng bị dương bị khổ tới miền sản phẩm thông sạc xa. Lăng tới lưỡi miền một chung sạc xa. Lăng bị một chung sạc xa tới miền hào chia lấy. Lăng bị một hào chia lấy tới miền sạc con chia lấy. Anh ký thời ca sắc xa sáu chiếu để tăng vì thân nặng tiếp bổng phất là hồ tất đó thân nặng bẩn đất. Nó chanh vì sắc xa lấy bàn bẩn đất rồi. Nói kìa PhD là lấy nâng. Bẩn tay sắc xa lấy cứ lớp vì bẩn tay riêng đất sắc phía về lớp vì sắc xa lấy thiệt. Riêng đất sắc phía cứ chia cả lấy đá kê bổng mô phát ông dôn nhạc là chết chiếng kê. Dẫu bẩn đất là bởi cái nâng tới thời ca nâng đâm bấy sáu chiếu. Thôi cả sao chiếu lưu chủng nghe nhìn mùi nhìn mùi. Nên rìm đất phía bên đây ta càng nghe bởi rìm đất phía chứ càng nghe sao chiếu. Nên mình bên bật đọc bật đá đôi sả lá đôi sả lá ấy cho nó cứ yêu nè đài chết sao chiếu hói. Đang bây nè chết sao chiếu nó phải thấy cho bật đất sân. Nên tới thôi cả bật một đồng kia mình đặt cầm một thí sao chiếu. Chân rìm đất phía dương đi cho dương tụm chạp bật đám tí hoặc ngay cứ miền bật đất phía chá đọc buôn rút. Nên đọc buôn rút. Và đại chiến nhận sao chiều đọc buồn rụp nó miên trong một rụp đại không nâng nữa đọc buồn rụp nó cứ miên thản lại chía miên cơ rụp một nghĩa chía mặt đất sập phía trả đây cái hào ta cắt để mi xiêng nó mà chân thông nâng cứ sau khi lại với miên trái chia với chia than tràn và ngày đi mấy bạn trong lương pi chủng tiêu lương chủng tiêu không thì đá bộ quạt man sao chiều sợi dây sợi phơi bưởi để khi nhớ tham hiệp với giáo chấm phu không chỉ dụ chuẩn đá hỏi chấm phu bằng phổ những đá chuyển nhẹ luôn nơi chuẩn bắt nó miệt phải giỏi chiêu nhẹ bình điện chỉ phơi nó cứ sao chiêu tha hết mấy mà vào miền tia hỏi đặt mấy ca tiền tia nó thừa mấy cái để những thằng tia bắn nữa nè và lấy nó miền tia bắn chờ chỉ bị mồn hay mở tận nơi thuộc mai như thế nơi bỏ tiền nó cứ miền tia bắn chờ như muốn đây cứ ca để nghe hai thà ca phát bắt đầu thì là ca nó ca để cầm lăng cầm nai phan đây nơi thu trang sẽ còn lũ nó biết thưa ai thì là ca prai pru nó prai pru nó chẳng người dương mơ miên tức chấm non không được đâu mà lấy khai đi hay là tức chấm non nơi khang bông thai à tức chấm non nơi Indonesia lấy bông tức chấm non à nơi lịch cọng này ấy à miên là đây ca hô đây bị lơ phun mà có phun bắt từng phun một phun chứ đấy là hồ một non cũng ra phía một mươi bảy mét hồ bị lớn phun cho má phun nơi trường phun nó gộp bạt nhưng nhà đây nơi không phun nó má nên khơi sầm máu đấy và nó cọp cổm đây nó đấy nhưng bạt được phun nó bị chờ cát lao chăng nhưng bạt được phun mũi là cát đang nhức khóc vì muốn nó cứ hưởng tẹt bàn nhở chờ như muốn thứ hai á mà chúng cứ thang rìm đất phía bằng sao chiều ông bị bắt tù phụ tẹt bánh nâng bởi vô thà mấy bà vì cao miền tẹt bánh nâng và hơi nâng vị thi cà phê luôn nó bị phiền nâng bị phiền ở lâm sạch sạch nhưng thơ mạch nó bị cà phê luôn nhưng cũng ở tơ tẹt bánh nâng và chẳng trong kết thà sự phơi là miền lực điều thuộc tiện đá chùi mà rồi có mà trong kết thà lấy dụ chôn nhưng miền ta sang sắp mùi nhẹ đấy chạy chui một nhẹ mặc ba là mỏng rồi nói crom crom chuẩn bị crom dụ chôn mặt trận dưới sang sắp mùi nhẹ đó chui một nhẹ mặc ba đấy off sang sắp mùi ba rồi và hơi nó không khung dưới miền bán phu nhưng cứ thay chạy ơi
mấy phút mà nè, bà mán khá bá liên thời. Bà, nên ất tử bố đi ca bài phụ thiệt là cá, lưu bà đây nâng bà tử phút rồn tẹc, mán phút. Bà, sàm sập phút nhưng sắp hơi sọt hốc sập chiêng ngó. Chẳng sàm sập phút xong chạy ơi mà phút phí ơi. Mà phút phí ơi, bà khoa chạm xong lùm tiêu thiết. Sọc ơi sọt mán chung nó sọc tới. Ồ, bà nên thở ơi, Adam Chan sở rút lúc tới sắc xa sao chiếu đây rìm tật phía này. Chẳng cứ thả ai chạy chở thiết ngay khởi. Và lấy ngay đi chúng ta mà phung phí. Mà phung chẳng xong ôi sốc chạy từ mà phung phí mà nó làm mấy chạy miền phung lắm. Và thấy đi chúng ta mình phải giói chả nè. Nó cứ bên phía là lâm sạch sạch những cái ôi dân thư mấy. Bởi dân nơi tiết dân thư mấy. Bởi dân phung nơi viên sài dân thư mấy. Rồi bởi dân phung thư tổng nào dân thư mấy. Làm mấy cà phía luôn dân. Nâng lực tiết mạnh nâng. Và chẳng kiểm sản nó vô mà chôn bọt nó trời mạnh mà. Các đồng sự cao ở ngay nâng. Chẳng chạy chôn khui khui mà nè mà khám án. Nâng phung mà phung. Mà phung bị khám án. Và xong trai mà nó cuốn như phương tiêu phương kỳ tá. Đã nức hơi nhuộc sắp hơi nó mới chạy phực nâng. Hơi cài bình đi. Nó không bòm nôm nơi ca nơi chia chui ông Phật Thông mà dùng luôn. Nó cứ bằng phòng chí phá rắc để mau tụt tù bắn nó ngay nâng phùm bờ rôi xài xa phạm nẹ. Nhưng chẳng không mà nẹ chún để nhờ cái thịt khít nè, khít. Mà cái chọc, cái nó miên cả ma mùi, xà rong mùi, cái nạt xo mà đông, mi làm cái chọc. Tức rối bì cái bông, tức sắt mùi đọp. Và chú tức sắp tầm đó với cái lòng chơi máu nâng sạch tức cứ phở phía tức sắp tầm thầu. Nâng thạo với cá chẳng muốn bị mơ liều tiết. Nhưng chẳng bàn hơi, bàn thạo với cá bị mơ liều tiết. Hãy bàn bò lò bò mình luôn, đôi là chẳng rịp rọc chú nhé. Cứ thằng chơi máu ở khẩm lắng tầm quýnh. Phở cá về món tầm mì ấy đi. Mì tức khối tức sắp ấy đi. Mà chẳng bàn nó cứ nâng chú nâng lời nâng. Chẳng lại ăn khơi chẳng khít nâng. Và nó chạy hơi hơi. Ô bà nó ọc quân chứ. Ọc quân chạy hơi tăng môn kêu mà đo lấy chứ. Và xong ọc quân. Chún khối khối dụ chôn xa mạng chất. Nâng bằng trai bị chạy cái tế. Nâng cừu pết. Nâng nẹ bạc bò đài. Chân khối khối xa xa phẩm mùi nhé. Bốc nâng cừu bị chạy cái tế. Bày cừu. Sai sắp buồn nhé. Cứu pết và mùi nhé. Hay nâng bạc bó phạm nhé. Chân sở rộp tới hai sắp mùi nhé. Các đồng bản nhé. Bộ rốt cứ bàn thảo cả đọc mơn riêng. Hay nhờ rí bàn đọc phạm mơn riêng. Và hai có chun đo không niêm cầm mà bay cầm nơi dù cho những sản phẩm bay cầm mà cầm đọc pin nè chẳng không mùi cầm chun thaim thạo cá mùi liền riêng mà cầm bị chạy cái tít còn mà cầm mà liền riêng đây. Mà hãy chung sẽ là sọc trăm có. Đại ban riêng trong, chui riêng trong vị thí ní. Chia thạm với cá mùi liên riêng lại. Chân thằng này ní khi ông cử miền phần năng tế. Và hãy muốn đừng phải chọc. Và có xong. Chun po, nhưng nó xong chun po, tặng ai đã đọc lưu kìm tiêu tặng ốc. Không dụ chun, lúc ta được dây mi mi bằng phô ôn tặng ốc. Đại miền vật thì mình được tin đi. Xong mấy bàn sọc cập hiệp lõ rừng mõm, cùng ôi miền ca chư thắt. Xong ôi miền chơi dùm nè, nơi không ca nghĩa. Hơi, cho xong ôi miền sọc phẹp bằng cố, nơi không cửa xả, xong ốc.
Bà trong sông mình được bao trời phần này bà. Bà. Xuân Trần Thu, của chiều bà nó phung được trang phim. Chị bật tóc thì chơi lộn ăn thăm và chưa bật ăn hôm được đáng phí. Hồi lộn hào bởi đến đường nàng, trông bởi đại dụng vệ sát tại đây chỗ. Hồi nâng lộn em lên, đường nàng trông bởi chạy cái tên, bởi đại thua nói gì, hài rằng. Cảm ơn thi sẽ lấy sửa lại lên tay bán cảm ơn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.